Komzet 'm eus eus spered an dud troet war Penn-ar-Bed kentoc'h eget war Roazhon. Armand Considère a lavare e vefe gwelloc'h ober ul linenn strizh, voie étroite e galleg, eget ul linenn all. Evit bezañ staget d'ar rouedad e vefe graet goude, hag a zo bet savet goude, o mont eus Montroulez da Garaez, met goude da Garaez da Rosporden, da Garaez da Gastellin, da Kameled, ha da Garaez betek Loudeag. Setu ar soñj a ober liammañ an hentoù-houarn Rosko, o tont eus Rosko pe Kastell, d'ar rouedad a oa da ober e Breizh kwa. Setu memes memes spered. Petra 'mefe da lavarout diwar-benn an dra c'hoazh? Ah, em eus c'hoant da lenn un dra bennak e galleg. Guizot. Setu ar choaz-se, mont ar berrañ posupl war-zu Montroulez ha Rosko. Ar choaz a glote mat gant spered pennoù ar Stad. Spered diskouezet dija 40 vloaz a-raok, pa lavare Hamon sekretour Guizot e-barzh Lettres sur le chemin de fer de Paris vers l'ouest, L'intérêt commercial autant qu'un intérêt de justice parle donc en faveur de notre ligne, que veulent aussi des intérêts politiques, intérêts de civilisation et d'unité nationale. La Bretagne forme, pour ainsi dire, une nation distincte, mœurs, coutumes, langage, tout y diffère du reste de la France. Nous avons presque à civiliser cette province, si belle mais encore si sauvage. Guizot. Considéré comme ça, avec un tas de... Euh, Guizot, euh, secrétaire Guizot. Un den euh, anvet euh, Hamon. Ah Et euh, euh, triwec'h kant triwec'h kant 77. Setu penaos oa penaos oa ar vuhez e-barzh Gorre-Leon. Rannvro une province encore si sauvage. On a presque connu ça. Moi, j'ai presque connu ça. Ah ya? Enfin, pas, pas ça, bien sûr, mais bon, en 1950, ben, c'était encore... Euh, Oui, oui, on travaillait. Euh, c'était encore un peu comme ça. Considéré comme, et considéré comme ça aussi. Oui, oui. Ah bah si, ah bah si, sinon c'était comme ça. Hein. Pas de... An dialoù diwar-benn an hentoù-houarn Rosko-Montroulez a ziskouez ar vuhez ekonomikel ekonomikel e-barzh ur vro e-lec'h ez eus kalz a dud o vevañ. Gorre-Leon a zo poblek stank. Louis Choris, Louis Choris hag en deus skrivet pennadoù barzh Le Courrier du Léon. Hein? Bah, ah, oui, e galleg c'hoazh. Construction de la ligne Morlaix-Roscoff allait nécessiter l'exécution d'assez nombreux ouvrages d'art, sans compter gares et maisons de garde-barrières liées à la densité de l'habitat rural. 25 passages à niveau, soit en moyenne un par kilomètre. Armand considère l'avoir basé studi, il faut compter sur un grand nombre de voyageurs. Tous ceux qui connaissent la fréquentation des routes qui relient Saint-Paul-de-Léon au réseau de l'Ouest ne trouveront pas excessif le chiffre de 100 voyageurs par jour dans chaque sens, c'est-à-dire de, 100, de 70 000 par an pour les deux sens. Eus petra e vev an ein an tammig bon, e komzan eus buhez ekonomikel. Eus petra e vev an dud-se? Eus a labour-douar, dre vras. Un tammig eus ar besketaerezh. Ar micherioù all o deus evit doare diaezamantoù. A-raok e teufe an atoarn ar Roskoiz az ae dija da verzañ o legumachoù pell, e Bro-Saoz da skouer, pe, e galleg, par charrette jusqu'à Angers, Rouen, Le Havre, Paris. Ma ae n'ez int ket 'barzh ar sifroù hein, e vefe nann. Ya, met ma'z a mat da labour-douar ez eus evit doare diaezamantoù e labourioù all. Leun a dud o kinnig o o divrec'h. Skriv a ra Considère diwar-benn choaz patrom al linenn. E galleg c'hoazh peogwir hein, dielloù. La voie étroite force, il est vrai, à transborder en gare de Morlaix les marchandises destinées au réseau de l'Ouest. Mais c'est là un inconvénient qu'on exagère beaucoup. Les frais de transbordement sont couverts largement par les économies que la voie étroite permet de réaliser dans la traction. Evit doare ez eus war ar blasenn kalz a labourerien maramat. Setu chom du un tammig ken. Hag e e 1880, pa vez goulennet d'an embregerezhioù reiñ priz evit ober al linenn, ez eus kalz anezho o respont betek dek. Ha ha diskennet eo ur priz kentañ ganto betek 30%. Setu e oa ret kaout labour kwa hag an hent-houarn a roe labour. Petra da c'hoazh? Ya, pezh a oa aet da Flad d'ar mare-se e oa mengleuzioù Poullaouen. Pe Uhelgoad. Labour al lin a oa c'hoazh d'ar poent-se e Landerne. Setu. Chom a rae memestra e Montroulez labouradeg la manufacture. Goude e sifroù hein, evit labour moa da reiñ evit va aotregezh e oa ret reiñ sifroù evel-just met e vefe Ah ma pa eo deuet an hent-houarn pa eo bet savet goude aet war kreskaat al labour-douar ar brikodi, an atrichaod, an ognon hag ar patatez nevez. Hag priz an douar ivez. Setu aze e vefe evit kenveriañ. Setu p'emañ skrivet priz an douar az a ivez war kresk. Betek 10 000 pe 15 000 lur an daou zervezh arat evit produiñ 1000 lur e Kastell pe hanter muioc'h e Rosko pep bloaz. Evit kenveriañ, kant kilo ognon a oa gwerzhet etre eizh lur ha seizh lur. N'em eus ket graet ar kalkul hein, evit evit gwelout ma eo ar memes tra hiziv. Hein. Evit keñveriañ priz ur c'hilo ur c'hilo ognon ha priz un dervezh arat e Kastell-Paol pe pe Rosko. Eus ket ken bremañ. E Kastell-Paol eus ket ken a zour da verzañ. Da verzañ? Oh, nebeut. Gav ket din se gwerzh e kalz. Pe peren on eus un dervezh arat e Kastell-Paol. Ma deus, ma deus, te bezañ ket. Non, n'em eus ket c'hoant da verzañ. Ah? E Santeg ec'h eus? Da verzañ? Da, douar, da vatisañ marteze? Ya, anezho da vatisañ pa c'heller, pa c'hellont ober. Ya, ya pa vez droad da ober. Ya. Ne ket kalz a zouar, n'eus ket ken. Nann, nann. N'eus ket kalz a zouar ken. Eus ket, non, n'eus ket ken a zouar. Ba, et justement, e, Dud da brenañ n'eus ket dit. gant al labour-douar o vont war Brest, karter ar gar e Kastell a gresk buan, gant stalioù marc'hadourien legumaj. Ur micher ne vez ket atav goulenn mat gant ar beizanted. Mais an dra-se a oa a-raok Non. sevel al linenn déjà? Non. Tamm Goude pa eo bet echuet al linenn e karter an ti-gar e zo bet savet stalioù da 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 gwerzhañ al legumaj quoi. Ha setu e galleg c'hoazh peogwir un dielloù. An aotrou Picot a skriv e-barzh e dezenn e 1912. À Saint-Paul, ces dernières années, le nombre de ces marchands locaux s'était encore accru dans des proportions fantastiques. Pour un peu, tout le monde à Saint-Paul se serait établi marchand de légumes. Ah, et ce qui indignait, ce qui indignait particulièrement les cultivateurs, c'était de voir ces commerçants improvisés, dont quelques-uns n'étaient que d'anciens valets de ferme, se constituer assez vite un joli magot. Bez eus c'hoazh, bez, bez eus bet betek pell eus ar spered enebiñ-se. 200 000 Bernard, dit-te, Hein? Le reste e Kastell Ah ya, a oa va, a oa va familh dit, non? Loïc Larrest, hag Ifig, Ifig Le Reste. Ya, ya. Kenderv da'm zad. Ar pezh deus abaoe pegeit e oan e-se ober O bevet 'm eus an dra-me ganet on e 1950. Setu kroget o deus da ober an dra er bloavezhioù-se. Ah, marteze e oa bet graet gant Gant tud all a-raok eus o familh. Nann, aet n'ouzout ket. Bet eo war un dra bennak ivez diwar-benn beajourien a gemere an tren. Bet eo ar marc'hadourien legumaj justement hag az ae betek Pariz evit ober koñvers hañ. Bet eo Tud o tistreiñ eus Bro-Saoz, ar Jonied, o paseal dre Sant-Malo evit dont en-dro e Kastell pe Rosko. Touristed dija ha tud o tont evit o yec'hed Peogwir e oa dija eus thalassotherapie, savet e fin... Ya, savet e fin an naontekvet kantved gant an aotrou Bagot, ya. Ha pere ar ridi a oa bet savet d'ar poent-se ivez. Bet e oa dija ivez tud o tivroañ hag o kemer an tren. Met an arlu-se zo bet kroget a-raok e Kreiz Breizh. Anvit ez eus ur c'harter anvet e La Halte, bez ez eus ur karter e oa anvet Rouen. Rouen, peogwir an dud a save tiez just e-kichen an ti-gar. Ah ya. An ti-gar. Evit mont da Rouen. Ah, setu al liamm e vefe an dra. Ah ya. Ah, gwelet 'm eus an anv-lec'h-se. Ah, ya. Ne oa roet, e oa roet an anv-se, e oa rue de la Halte. Mais rue de la Halte, evit ar re all, e oa ah, an dra-se zo tiez savet gant tud an dud a oa o labourat e Rouen. Ah. E Le Havre. Le Ah, Havre. Le Havre, Le Havre, kentoc'h. Le Havre, Ya. Le Havre, Rouen. Ah ya, ya. Tud an Havre ne yae ket d'an Havre dre an train. Nann, lavaren 'm eus. Déjà, er compagnie- Dre vag pe dre char-à-banc. Ya, e Montroulez. Ouais. Char-à-banc. Ya, ya, ya. Char-à-banc. Ya, ya. Il s'alembert de Mais voir. e oa déjà compagnie havraise e Montroulez. Donc, Bigi, Bet eo Bigi o vont eus Montroulez.